Mayang Imphal Assembly Constituency ki manung CHANNA LEIBA Hayel Hangul Mapa Da Imphal Turel Lounambal Kaibadagi Ichao Mayoknare TOMTV na phangba paw amagi matung ina ngasi amsung ngarang gi lonaba ahing nongyai matung pung amarom taba dwaida Turel gi Lounambal Kaibadagi ising chensin ba horakhibani Lounambal Kaire hek khangbaga mafam adugi miyam thoraktuna nongyai matung pung anirom tabadagi ising adu thingnaba akanma mongda hotnarakhibani adubu paw asi file tawba matam phawbadagi Lounambal adu semjinba ngamdana leiri Turel gi Lounambal adu fit 15 rom launa kaibana maram oiraga semjinaba hotnabada achawba khudong sadaba ama mayoknari mafam adu da Mayang Imphal AC gi MLA Kongkham Robindro Masa Sangsinduna ising thingbagi thabak adu da yauri Ichao aduna Hayel Hangul gi yum kaya thumjin khibadagi miyoi kaya mayum makai thadoktuna saphagadaba mafamda chatnakrai mafam adu nga farm tawba mafamna ayamba oibana ngami sikok ta khut hamnare nakal amarom da Imphal Turel dagi chensilakpa ising mayai lambi mathakta chenba thengnare mafam adu da leiba mahei loisang kaya su ising na thumjin khrai mafam adu da gari chatpada khudong chadabadagi gari sing chathandana thamli ising gi pressure ka hena kanbadagi mayai lambi gi saruk khara excavator na kothok laga ising chelhali